Le devoir est chose absolue. Si de ses forces brutales et de sa fatale incandescence il survient sur une vie, pareil au destin il emporte. Implacable et puissant il oblige. Si d'orgueil ou de lâcheté naît l'espoir de s'y soustraire, alors c'est par une subtile lourdeur, à chaque instant et dans chaque recoin où l'on se croise à l'abri, qu'il persiste à s'imposer en inévitable charge. Le devoir est total, radical, et ses enjeux éternels mènent à la cime de la certitude, celle induite par la volonté, celle nécessaire pour lutter contre tous, quand ceux-ci, dans leur confort doucement bâti sur leur liberté concédée, prennent peur face à la vérité de l'histoire, quand face à la grandeur et à l'audace de l'allure qui anime la geste, ils s'effarent. Le devoir est un cloître, car dans les grandes marches décisives, lorsqu'il est le plus rude à embrasser, tous se détournent, et honnissent les braves qui, au cœur des plus sévères et prodigieuses calamités qui s'abattent sur un peuple, se dressent fièrement, se dressent seuls. Ainsi, les preux intimement concernés, secrètement ordonnés, résolus à brandir haut la bannière, encore piétinée, de leur devoir, sont condamnés à la grande solitude de leur rang, car nul ne supporterait la vue de leur noble dignité. Leurs plus proches se contrarieront face à cette stature, car la majestueuse gravité embrase ceux qui se tapissent et se renient. Mais c'est en ce cloître qu'apparaît le plus saint des recueillements, terreau pour l'entrée de la plus chaleureuse compagnie, celle du Seigneur. Et lui seul détient la puissance réclamée par les hauts faits, celle-là seule peut renverser les règles, les rapports de force, celle-là seule peut faire remporter les batailles perdues, faire renaître ce qui est mort et déchu dans les ombres. L'espoir d'emprunter cette puissance justifie la plus austère solitude, la plus grave des mélancolies.